Se on se. Se on pio toppi reis. Kyllä. Tää köhin. Tee pöllö. Jaa. Se loeb. Midagi loeb. Pole kasu, kus see. Seisad. Pole kaavara viita, jah. Mul on sul pikad. Saad 10 vastu. See ei jalg valutud, me ei saagi treeni teha. Sa võid mind vaata. Jaa. Et sa liiga palju ei järpleks. Toh ei lüüa inimest. Mu jalg kõik valutud. Viimane. Kõik.